Ma! Hein? Ma! Toule. E, ma, get sa. Get sa. Mo trouv enn deal siper interesan la. Mo panse to bizin al fer enn depistaz kanser dan lopital Artemis Curepipe. Wi, wi, pa sit so nom. Tou, tou, napa sit so nom. Ki zafer? Sa zafer so nom koumans par sela la. Napa sit so nom dan sa lakaz la, tir mo finn sa. Ma, pa tir mo finn, kanser se enn maladi ki kapav tous tou dimoun, e pli to fer so depistaz boner, pli to ena sans gerizon. Mo bwar latizann mwa, mo pa gagn sa bann zafer la mwa. Ma, rann mwa enn servis. An se moman dan lopital Artemis, ena bann package mari interesan pou depistaz kanser kol de literis ek kanser di sin. Donk, rann mwa enn servis, pare nou ale, mo amenn twa. Mo pa al fer bann tes tousala mwa. To kone perdi letan sa. Mo pena nanye, mo pa gagn nanye, mwa mo santi mwa bien. Ma, kanser, kan to koumans gagn sinptom, kapav li tro tar. Donk, prefer to fer enn depistaz aster la mem dan lopital Artemis. Joe, bann fam kouma mwa pa gagn sa bann zafer la, mo bann antikor for mwa. Alor, li rekomande pou bann madam fer zot depistaz regilierman, apartir 40 an pou kanser di sin e apartir 25 an pou kanser di kol de literis. Me Joe, aster la to dir mwa sa? Me depi lontan to ti bizin fini dir mwa sa, mo ti pou al fer mo depistaz. Ayo la, si mo fini gagn sa la. Ma, se zis enn depistaz. Non, se zis enn... Joe, al rod mo kabann, degaz la, ti bizin fini ariv Curepipe dan lopital Artemis la. Joe, nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Demann to enn fwa. Me ma, atann, atann, mwa ki pe amenn twa, se kou la li pli prese la, li. Pour plus de renseignements, appelez le 651 50 50. Artemis Curepipe Hospital, our specialty is you.